Desde el primer paso en La Habana Vieja, entendí que aquí las reglas son otras. En mi país, para acercarte a una mujer necesitas excusas, frases preparadas, tal vez dinero. Aquí no. Aquí basta con algo tan pequeño como un cigarro. Sí, un simple cigarro que en otras partes del mundo no significaría nada, pero en Cuba abre puertas. Y no hablo de puertas de casas, hablo de puertas de corazones, de pieles, de noches que no se olvidan. Recuerdo perfectamente el primer instante. Caminaba por esas calles donde los balcones están a punto de caerse, pero debajo de ellos, la vida arde. Los coches antiguos pintados de colores chillones, la música de una radio vieja que escupía salsa a todo volumen, y un grupo de mujeres sentadas en la acera, riendo, mirándome de reojo. Y entonces la vi a ella, morena, piel dorada por el sol, labios pintados de un rojo que parecía peligroso, vestido ajustado que no dejaba nada a la imaginación, caminaba como si cada paso marcara un compás invisible. Yo no dije nada, no tuve que hacerlo. Solo encendí un cigarro, lo sostuve en la mano y cuando pasó cerca, se lo ofrecí. Ella lo tomó sin dudar. Sus dedos rozaron los míos como si fuera un accidente, pero no lo fue. Lo supo ella, lo supe yo. Lo encendió, dio una calada profunda, y cuando exhaló el humo lo hizo tan cerca de mi cara que pude sentir su aliento mezclado con tabaco. Esa fue la primera lección que me dio Cuba. Aquí la seducción no está escondida, está en el aire, y lo respiras quieras o no. Me quedé quieto, atrapado en esa mirada que tenía algo peligroso, como si me estuviera diciendo, si me sigues, no hay vuelta atrás. Caminamos juntos hacia un bar pequeño en una esquina. Las luces eran amarillas, tenues, apenas iluminaban las mesas de madera. Había música, claro. En Cuba siempre hay música. Una banda tocaba en vivo, el contrabajo retumbaba en el pecho y las congas marcaban un ritmo que no podías ignorar. Ella se sentó frente a mí, pidió 2 rones sin preguntar qué quería yo y comenzó a hablar. No de política, no de dinero, no de banalidades. Habló de la vida, de lo que significa vivir en un lugar donde no siempre hay de todo, pero donde siempre sobra algo más valioso, la pasión. Cada palabra la acompañaba con gestos. Las manos se movían, los labios se humedecían y sus ojos nunca se apartaban de los míos. Sentí que todo lo demás desaparecía. La música, la gente, incluso el calor. Era como si ese bar entero se hubiera reducido a nosotros dos, a ese cigarro consumiéndose en el cenicero y a la tensión que crecía segundo a segundo. Luego pasó lo inevitable. La música subió, alguien se levantó a bailar y ella me tendió la mano. No podía negarme, ni siquiera sabía bailar salsa, pero en ese momento daba igual. Me llevó al centro del bar y ahí empezó el segundo ritual cubano, el baile. No hay manera de explicarlo a alguien que no lo ha vivido. No es solo mover los pies, no es un juego de pasos, es otra cosa, es un lenguaje que se habla con la piel. Ella se movía como si su cuerpo fuera pura música, caderas que marcaban el ritmo, brazos que me atrapaban, miradas que atravesaban. Yo no hacía nada, simplemente la seguía. Y fue entonces cuando entendí por qué dicen que en Cuba las noches se escriben solas. Porque en ese instante, bailando, todo se volvió más íntimo. Su cabello rozaba mi cuello, su pecho se pegaba al mío cada vez que el ritmo nos juntaba, y el ron ya hacía su efecto, calentando la sangre. No sé cuánto tiempo estuvimos bailando, pero sí recuerdo un detalle. En un momento, ella se inclinó hacia mi oído y con voz baja y ronca dijo: "Aquí todo empieza con un cigarro, pero nunca sabes dónde termina". Esa frase me explotó en la cabeza y entendí que tenía razón. La noche siguió, pero ya no con la inocencia del principio. Los tragos eran más fuertes, las risas más cercanas, las miradas más largas. El bar entero parecía empujarnos a un desenlace que ambos sabíamos inevitable. Salimos a la calle. La Habana a esas horas era un laberinto de luces débiles y sombras tentadoras. Caminamos por callejones donde la música se colaba por las ventanas abiertas, donde se escuchaban carcajadas, donde la vida no dormía. Ella fumaba todavía el mismo cigarro que yo le había dado, apurando las últimas caladas como si quisiera estirar ese instante lo máximo posible. Y cuando ya quedaba solo la colilla, la tiró al suelo, me miró y sin decir nada me besó. Fue un beso fuerte, húmedo, con sabor a tabaco y ron. Un beso que no pedía permiso, que simplemente tomaba lo que quería. Y yo no iba a negarme. Ese fue el verdadero inicio de la noche. Porque lo que vino después fue un torbellino de escenas que parecían sacadas de una película. Los dos caminando pegados, riendo sin saber por qué. Ella guiándome por calles que no habría encontrado solo, y yo siguiéndola como hipnotizado. En Cuba entendí, no necesitas lujo, ni dinero, ni promesas vacías. Aquí, el deseo se enciende con un cigarro,
se alimenta con música y se desata con una simple mirada. Y esa fue solo mi primera noche. La mañana siguiente amaneció con ese sol cubano que no perdona. El calor se pega a la piel como si fuera parte de ti, y las calles vuelven a llenarse de vida desde temprano. El recuerdo de la noche anterior todavía estaba fresco en mi mente. Su sonrisa, sus manos, ese beso con sabor a tabaco. Y lo curioso es que lo primero que hice al salir fue encender otro cigarro. Era como si repitiera el mismo ritual para ver qué nueva puerta se me abriría. Y no tardó mucho en funcionar. En la esquina de la calle Obispo, un grupo de chicas charlaba entre risas. Todas tenían ese aire cubano inconfundible. Piel bronceada, cabello rizado que caía como cascadas, ropa sencilla pero ajustada, mostrando sin pudor las curvas que parecían bailar incluso al caminar. Una de ellas me miró y con solo ese gesto entendí que el juego empezaba otra vez. Saqué el paquete de cigarros, lo levanté un poco y fue como si lanzara una invitación silenciosa. Ella cruzó la calle, tomó uno sin preguntar y me dijo con una sonrisa pícara: aquí los cigarros son más caros que el amor. Me reí, pero por dentro esa frase me quemó, porque era verdad. En Cuba, a veces un cigarro puede ser moneda de cambio, una excusa para acercarse, para crear un vínculo. No era solo un objeto, era un símbolo, y detrás de ese símbolo venía todo lo demás: miradas, palabras, caricias. Caminamos juntos un rato. Me contó que trabajaba en un bar de salsa por las noches, que durante el día ayudaba a su familia y que a veces se cansaba de todo, pero que siempre encontraba un motivo para sonreír. Y yo lo entendí. Ese motivo estaba en cada canción, en cada baile, en cada momento en el que el cuerpo hablaba más fuerte que la mente. Me llevó a la playa. El mar en Cuba no es solo agua, es un espejo azul que refleja la libertad de la isla. Había hombres jugando dominó bajo la sombra de las palmeras, mujeres caminando con vestidos sueltos que dejaban entrever más de lo que tapaban, y niños corriendo desnudos entre las olas. Todo era vida pura, sin filtros, sin máscaras. Nos sentamos en la arena. Ella encendió el cigarro que yo le había dado, lo fumó lentamente y me contó que muchas veces los turistas llegaban buscando algo exótico, pero que nunca entendían lo real, que aquí el cuerpo no es un tabú, que la sensualidad forma parte de la vida diaria y que la pasión no se esconde tras paredes, se muestra sin miedo. Mientras hablaba, el viento jugaba con su cabello y sus labios se iluminaban bajo el sol. Me acerqué y ella me miró con esa mezcla de desafío y deseo que solo una mujer cubana puede tener. Me besó, esta vez más suave, más lento, como si probara un ron dulce después de haber bebido uno fuerte la noche anterior. El día pasó entre risas, agua salada y caricias que parecían no tener fin, y cuando el sol comenzó a caer me dijo: ahora vas a conocer la verdadera Cuba. Esa frase fue como abrir una segunda puerta. Por la noche volvimos al centro. Las calles servían de música, timbales, trompetas, guitarras, voces que cantaban a todo pulmón. Los bares estaban llenos, la gente bailaba en las aceras, los balcones eran escenarios improvisados, y lo que más me sorprendió fue cómo las mujeres te miraban sin miedo, con descaro, con esa intensidad que te desarma. Entramos en un bar pequeño, de esos donde el suelo es de madera gastada y las luces son rojas y amarillas. Una banda tocaba son cubano y las parejas se movían con una naturalidad envidiable. Ella me llevó al centro otra vez, como la primera chica, pero esta vez no hubo timidez. Su cuerpo se pegó al mío, sus manos recorrieron mi espalda y sus labios se acercaban cada vez más mientras el ritmo nos empujaba. Sentí que el calor del bar entero se concentraba en nosotros. Cada giro, cada movimiento era un juego de provocación. El sudor corría por su cuello y yo lo seguía con los ojos, hipnotizado. Y cuando pensé que la música iba a terminar, ella me susurró: aquí no necesitas nada más que seguirme. Y lo hice. Salimos otra vez a la calle, pero esta vez no había prisa. Caminamos despacio, disfrutando del silencio entre canción y canción que se escapaba de otros bares. La Habana de noche tenía algo mágico, la sensación de que en cada esquina te esperaba una historia nueva, una mujer nueva, un destino inesperado. Nos detuvimos en un callejón donde apenas había luz. Ella se apoyó contra la pared, encendió otro cigarro y con una sonrisa provocadora me dijo: ¿sabes qué es lo que más me gusta de ti? Que no preguntas nada, solo vienes. No respondí. Me acerqué y lo demás fue un incendio. Esa fue mi segunda lección de Cuba. Aquí no hay que planear, no hay que pensar demasiado. Aquí todo fluye, como el ron, como la música, como el deseo que no pide permiso. Y mientras la noche avanzaba, entendí por qué dicen que en esta isla un simple cigarro puede cambiarlo todo, porque lo que empieza como humo acaba convirtiéndose en fuego. La madrugada en La Habana no es silencio, es todo lo contrario. Es un caos sensual donde el tiempo parece detenerse y el cuerpo pide seguir. Después de aquel callejón, ella me llevó a una azotea. El edificio era viejo, con paredes descascaradas y escaleras
escaleras que crujían, pero arriba había otro mundo. Una fiesta improvisada, con un altavoz conectado a un generador, ron barato en botellas de plástico y un grupo de mujeres y hombres bailando bajo la luna. El aire estaba cargado de humo, sudor y deseo. Una de las chicas me miró y me agarró de la mano sin preguntar. Era más joven, con cabello oscuro y ojos brillantes que parecían desafiarme. Me llevó al centro de la pista improvisada y ahí empezó el juego. Su cadera contra la mía, sus labios casi rozándome, su risa burlona que me hacía sentir como si ya estuviera atrapado. El calor era insoportable, pero nadie se detenía. El ron pasaba de mano en mano, las canciones se sucedían una tras otra, y cada mirada era una invitación. Yo ya no sabía si estaba soñando o si de verdad todo eso ocurría en un mismo lugar. La chica del bar, la del cigarro en la playa, volvió a aparecer, celosa pero sonriente. Me rodeó con sus brazos y me dijo al oído: en Cuba no compartimos lo que es nuestro, pero contigo haré una excepción. Y en ese momento entendí algo. Aquí el deseo no se esconde, se comparte, se vive. Las reglas eran distintas. Lo que en otro país sería escándalo, aquí era parte de la noche. El sol empezó a asomarse tímidamente en el horizonte, pero nadie pensaba en dormir. La fiesta seguía, el ron se acababa y la música no paraba. La Habana amanecía y yo sentía que no había espacio para la culpa ni para el arrepentimiento. Finalmente, ella me tomó de la mano, me sacó de la azotea y me llevó a su casa. Un cuarto pequeño, paredes llenas de humedad, pero con una cama amplia y un ventilador que apenas giraba. Y ahí, con la luz del amanecer entrando por la ventana, entendí por qué me decían que un simple cigarro podía abrir todas las puertas. No había lujo, no había promesas, solo había piel, respiración agitada y la certeza de que ese instante quedaría grabado para siempre. Era la culminación de todo lo que había sentido desde que llegué. La mezcla de música, calor, tabaco y cuerpos que se buscan sin miedo. Fue el final perfecto de una noche infinita. Cuando desperté, el sol ya estaba alto y la Habana volvía a sonar con su ruido cotidiano. Ella dormía a mi lado y por un momento pensé en quedarme ahí, repetir la historia una y otra vez, como un ciclo eterno de música y deseo. Pero la realidad es otra. El viaje seguía y el avión de regreso ya estaba esperando. Me vestí despacio, la miré una última vez y salí a la calle. El humo del tabaco todavía flotaba en el aire. Caminé hasta el malecón y me quedé mirando el mar. Sentí que Cuba me había dado algo que no se compra con dinero, un recuerdo imborrable, un secreto que solo los que han vivido aquí pueden entender. Un cigarro en la mano, un beso en la memoria y la certeza de que esa isla me había marcado para siempre. Y ahora te pregunto a ti, si estuvieras aquí, en este lugar donde un cigarro abre todas las puertas, ¿te quedarías a vivir esta vida de pasión y locura? ¿O regresarías a tu casa con la duda eterna de lo que pudo haber pasado si te hubieras quedado? Si te gustó este video, no olvides de suscribirte.